ngasi numi yung gapaw ba sajibu ki taraga nipani pali matungdi taraga mapani palani ngasi tang mga thamari lisingani kun ga taru ing nomajing numi dasi oi bara sifal miam da paudam jari al mone lokot chaba me srasi fal laibak phaba arang ngarak phangbagi lemjaba yengnaba laksin mangam jaba lei akhanaba thausin natanadi nathak thongbana chanbiroi leisa pakhangi oina ningjaba thungani thoni polam leinapu kismis bridge rachig fal miwabu thajadraba mangba leiroi hoya phaba anam tanba amadi asumbana mangoina bana chauna kana jagani anoba thoram pangba yare leisa pakhangi oina ningba mapa chagani thoni polam lei higo mithun rachig fal maram khangdana ningba khuding pangani khanganu akhanaba thabak pudi machu tana pangani miyamna yai makhogi mateng launabu hono leisa pakhangi oina nungsi maridi phai thoni polam lei angoba sango karkara sigfal hakchang khingba walabasu amadi wakhal thukpa khara watlabasu afaba mingchatti tanba yagani thona phudoklabadi phajana mai pakani leisa pakhangi oina ningmana amag oigani thoni polam lei angoba sango mathangda lokhachaba singara sigfal laibak phagani leijaba loksing phudoktuna oije othak tanba ngamjagani atanba laithokpana ponmang chaimang thokpadi lei leisa pakhangi oina ningma mapa chagani thoni polam lei higo kanyara sigfal khaludaba kanaba khara phangjaba natana nungaipham khangloi sel thumdi kana jagani adubu anam tanbana mikok thongbadi oiroi leisa pakhangi oina pau nungaiba tagani thoni polam lei chini angangba tulara sigfal ningma mapa chaba anoba sa lakpa ningan nadabana ngasi chu chauna kana banumini imung manung wa tanabana yengnababu laksin jagani leisa pakhangi oina laibak phagani thoni polam lei angangba brisik rasik ful arang ara loksinba phaba poram sindokpa matang chaba panduna leikiba lantan sinba yagadaba numini yena rurabadi mangani leisa pakhangi oina khangba kanbana oijagani thoni polam lei higo dhanura sigfal mathiba leiroidaba numini singnaba leitana afaba thabak panghoba yagani arapaga mateng launaba kana jagani afaba loksing phangani leisa pakhangi oina ningba thungani thoni polam lei angangba makara sigfal ninga naganu nangbu ngambinaba leiroi wanom thonom kana jagani naitong warep lobu yagani imung manungi wasu thoina kanagani leisa pakhangi oina laibak phagani thoni polam lei angangba kumra sigfal pungning phathana ingna leithokpana asingba sakani ngakpa ngamloidaba wa ngangthokanu yeknabana panghalli phingbana naral mangjagani leisa pakhangi oina matam hawon kiba phagani thoni polam lei chini angangba aroibone lokhachaba minara sigfal loksing phudokpa waba amadi apha apunaba leirabasu imung manung maru mapangi matengna afaba mingchat phangani mitop taidi ku selu leisa pakhangi oina ikai khumna bigani thoni polam lei higo thoni polam singasi sana ningjaba laida soidana baki katpiyu mahi soidana phangjagani matang asida lojari mayamda pijaba ngasi oibara sifal khwai punaupu amuka hana rajan khumuksamna khurumjari